Hi All India Radio Kohima, avelau ai küthü lo pungu akelono Sümi küpüghü huthu-ani, ishi sütsakite hinoli asümna piani, atoshi aksla tsaqo pitsüni. Nagaland yepeka no piakeu no, yepeka qe akemi ye aqo kümcho lakichile shikelo choksu lukepu kumo ipiani. Ang Professor Jagdish Mukhi no piakeu no, MSME lapha ye Indian mi kini lalo ighono akhoto shiani ke ipi. Education Ministry vecho National Means cum Merit Scholarship ghenguno atsala tukikhepe ahuna khicho pungkuto shivetsa. Itheye aksla tsaqo küpasüghi pitsüni. Nagaland yepeka ye yepeka kümlami qo vilo aqo kümcho momu aqo lakichile lo choksu lukepu kumo ke ipiani. Eno tiye Nagaland Government Servants Conduct Rules 1968 lo ani ipi. Hipau vehu ye Nagaland In-Service Doctors Association, NIDA no panongu kihimpe miqo kusono panono khuakeu ampe 60 lono 62 lo puku tsüpeni ke aqo kümcho shiakeu lono hipau tsa ipeghi lo ani. State yepeka no piakeu no ayeza akeu kiqilo yepeka qe akemi ye yepeka lo mcho lachileni keu küka tsüpe pamo ke ipi. Eno akütsü riyemghi hitoikeu vehu ye ayeza qholono pekthi masa ke ipiani. Fundamental Rule 71 lo akeu kiqilo kijemi khukhumu kükagha kühano akümla lo ighi move aye. Ighi move keu tsala jumeye ithuluni keu küha ke ipi. Hipau kikimelo yepeka ye health lapha lo Chief Medical Officers, Medical Superintendent eno Controlling Officers qo vilo district eno sub district shikipivi keqo lo aqo kümcho lakichile qo shipe moni ke kicha tsani. Pütütau District Pangtong vecho CMOs, MS eno kijemi qo kümtsü yepeka kiche kütsü pape anikeu mo kelo jukto tsanani eno kiche kütsü pape mo kemi ye Commissioner vecho yepeka lau pithive tsünani. Ashaji kuju aqo lo kütsüpe moni ke State Level Control Room eno akukuphu kikihi vecho state lo cheju anani. Assam eno Nagaland wu ang Professor Jagdish Mukhi ye ighina NER Agri Expo Fourth Mile lo National Integrate Innovate Expand, NIIE Trade khakhevetsa. Aküpüghü hipau ye Naga Business Association no Ministry of Micro, Small and Medium Enterprises, MSME sakuphu qholono püghü lo ani. Aküpüghü lo ang ye Nagami eno North East mi lidi kishimi kutomo no atsala küthü küpüghü hipau lo choksu lo akeu ghenguno pamlo kiqi shiani ipi. Professor Mukhi no pikeu no nigha khu kini la kimji ye akümlo küxü la kha kemi pelo aküxü kivi shilve penikeu ke ipi. Eno hipau ghenguno akhoto shi Make in India, Digital India, Startup India, Stand Up India, Skill India, Smart Cities hipaqo lusü ke ipi. Pano pikeu no MSME lapha ye Indian miu kini lalo ighono akhoto ke ipi. Eno pikeu no Nagaland ye alothe küghüna küami tighenguno ang ye Nagami lothemi qo vilo lidi lono lüthü süküsü shilu eno kütami süküsü shilu peni ke shikümtotsü. Professor Jagdish Mukhi ye MSME Development and Felicitation hiyemu website ghi khakhetsülu. Atsala küthü küpüghü hipau lo akütü talono igheno aqo lo alikishiki akhena shighitsüni vecho Pütütau Teniamgha Mulaphekulu pephe piye eno je akhani. NIIE 2022 küpüghü ye thoghiuno ashekha shivenani. The Education Ministry ye National Means cum Merit Scholarship Scheme, NMMSS hipaqhi 50 lo tukikhe puvetsani. Ministry no pithitsa keu no kiphimi puaza khunoqo no ampe lo ghüga asale 3150 sho ithulu chemo keno tipaqo no akukughi hipau lo aje sulu nani ipiani. Eno kiphimi ye yekala tsüni thekjulo aghulono mark saje 55 ithulu aghi masa. SC eno ST qo ghenguno saje 5 kümghü tsünani. Akukughi hipau qholono kiphimi aveküsami qo xaqhetsüno yekala tachelo ulupeni keu ke ipiani. Akukughi hipau qholono ampe lo ghüga 1012 tsüani. Hiye All India Radio Kohima ite nonguno Sümi küpüghü pe akeu chulani. Nonguno asütsa kithe pe akeqo News on Air app momu YouTube channel AIR News Kohima laghi chulukepu shinani. Kedak Droupadi Murmu ye ighina Kohima lo ayegha ghoshi akiniu kumo kilve axujulu. Eno ghoshimi khunoqo no nigha khu sükusho ghenguno agha shive keno panoqo kümsüchile loghi agigihu tsülu. Li ye kigwema phughi xujulu eno aphu yekipemi ngo self help group qono qo sasü küptsa küstsalu. SHG qono aghigho piye eno panono mlalu keqo pephe piyelu. Meren Kilonso Neiphiu no pau ikhoni keu tsapilo pitsükeu no, Kigwema ye aphu kije gholo lakhi eno hiye kigha kichephu lakhi kughengu ayegha ghishi akiniu gholo kilo Japanese ghishimiqo no hile ngono Kohima ghishi shike ipi. Pano pikeu no Kigwema lo totimiu self help group shighipti ani eno hiye SHG no qo ghenguno panongu mla phelukeu pephe piyelunikeu ado kivi ithulu ani ke ipi. Madan Kilonser Rio ye state yepeka eno Kigwema Village Council zükhushi shikimthi keu pesü Kedak Murmu tsülu pano aphu khoju tsükeu ghenguno Kigwema Village Chairman Bale Kiri no shikimthi keu pesü Kedak Murmu tsülu eno Kiri ye timiqo no ado kushou lono kümsü pulo achekeu National Standard Level ghiliqa ghishimi kungu ango Jakhama phu dolo akeu pau sakuphu vechewo mlalu penike qhinjulu. Aphu chairman no wovekeu lo akithiu Kedak Dr. APJ Abdul Kalam no ighikelo National Highway pesü four lane ghenguno qhinjukeu shikupulu va kepikeu tsaghi pilu. Ighino avelau Capital Cultural Hall Kohima lono Irene Khar Meghalaya mino Miss North East 2026 ithulu va. Li ye ghüga asale lakhi chokisü pungu gholo aghoche ithulu. Ishani Hatimuria Assam mino akiniu shilu eno Diana Jomo Arunachal Pradesh mino aküthüu shilu. Akiniu shilu kemi no ghüga asale lakhi eno aküthüu shilu keu no ghüga 770 ithulu. Aqolo pano 15 no North Eastern State tache lono igheno ajekipi kütsüqo ghenguno akukuxu shilu. Power lapha ye Bureau of Energy Efficiency vechewo chighi akütsüniu ajulo shiküsü kukuxu ahunakhe 14 lo zasa ani. Akukuxu tsato ye energy conservation hipau kikimelo state jola kukuxu ye Kohima lono Nodal CPSU, Doyang Hydro Power Station, NEEPCO hipaqo vechewo shinani. Akukuxu ye state jola eno national jola küma shinani. Amqo A ye yekala pungu lono tsüni eno amqo B no yekala tache lono chighi kiphimiqo no shinani. Amqo A ngo B küma kini kujo lo tokulu atughu shikeu no ghüga 750 ithulu nani, akiniu shikeu no 730, aküthüu shilu keu no 720 ithulu nani. Consolation prize ghüga 7,500 pesü chokisümi chighi lau tsünani. State kukuxu lo atughu, akiniu eno aküthüu shilu kemi ye Delhi akitheu lo puwo no national jola kukuxu lo ilo kepu shinani. Atughu Open Naga Wrestling Championship ampe 14 qhoumi ghenguno ighino Pfutsero Sports Complex lo ilikelo ampe 13 shi akeu Mulubi Judo Upper Khomi Noghami no tokulu shiluva. Aqolo pano 16 no aghili ililu. Kükha keu ampe 14 qhemi lau kile thisütsü akeu kimiji ye iti lono kükha keu ithilu veno kichimi shivekelo akhache kije ghili lo msa ighimono akumtoshi ililu penikeu ghenguno ke ipi. Tokulu ye ghüga 710 ithulu ishi sakte bado. Asakte qo pikishaka vegha aktsü tsata pidevesni. Nagaland yepeka no pe akeu no yepeka qhe akemi ye aqo kumcho lakichile shikelo chokisü lukepu kumo ipi ani. Ang Professor Jagdish Mukhi no pikeu no MSME lapha ye Indian mi kini lalo ighono akhoto shiani ke ipi. Education Ministry vechewo National Means cum Merit Scholarship ghenguno atsala tukhepe ahunakhi 15 kutolo shivetsü.